Wbrew pozorom to nie jest cosplay Sub-Zero z Mortal Kombata, tylko właśnie wróciłem z zakupów i po raz kolejny pojawia się kontrowersyjny temat. Wiecie, że pomimo ciężkich czasów ja cały czas tkwiąc w pasji kulinarnej, mocno skupiającej się na kuchni regionalnej, w związku z tym wynikają z tego też czasami różne, prawda, mniejsze lub większe afery. Była afera żurowa, była afera z reklamą Lidla i tygodniem regionalnym, gdzie była pani rzekomo mówiąca po śląsku. Było jeszcze tego trochę i znowu przydarza się coś takiego właśnie. Jako że jestem leniwy, lubię szybkie, proste dania i moją uwagę w lodówce pewnego sklepu na B, a kończącego się na A, zwróciła uwagę sałatka firmy Lissner. O mamo! I nie zwróciłby mojej uwagi ten pyszny wyrób kulinarny? Zapytacie, Niklaus, skąd wiesz, że pyszny, skoro jeszcze nie jadłeś? Bo tu jest napisane, że pyszny. Gdyby nie był podpisany sałatka śląska z kiełbasą i jajkiem. I nie pozostało mi nic innego jak zadać pytanie, Lissner, co w tej sałatce jest śląskie? Kiełbasa? Czy może jajko? A może to zdjęcie polskiego żurku, które jest na opakowaniu? Z białą kiełbaską, czyli raczej chyba nie śląską. I jajeczkiem. No, pytam się. Czekam na wasze sugestie. Wszystkiego dobrego.